Kendilerine dair beklentilerin en yüksek olduğu dönemde erkek çocuklarının babalarından daha az kazanan ilk nesil olacağı ile ilgili bir iddiam var. Tarih her zaman birikimli bir kültürel yapı, ekonomik yapı, eğitimle ilgili birikimle ilerler ve her nesil bir sonraki nesile kendi gücünü aktardığı için daha da güçlü bir nesil oluşur. Ama bu nesil erkek çocuklarla ilgili ne yazık ki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu nesil babalarından daha ekonomik anlamda zayıf ilk nesil olabilir. Başka riskler de var. Sağlık riskleri, bununla ilgili de bir başka bölümde konuşmak istiyorum. Ama öncelikle erkek çocuklarının güç kaybı ile ilgili bir alana biraz giriş yapmak istiyorum. Niye erkek çocukları geçmişteki kadar güçlü değil, sorumluluk sahibi değil, iddia sahibi değil, her şeyi biliyor. İlginç de bir durum var bu arada. Her şeyi biliyor, her şeye dair bir fikri var ama uygulamaya geldiğinde herhangi bir şeyi yapmak istemiyor ya da yapmaya dair becerilere sahip değil. Ne yaptık da biz erkek çocuklarımızı bu hale getirdik? Ben bunun iki ana ayağı olduğunu düşünüyorum. İki ana sorumlusu olduğunu düşünüyorum. Biri ebeveynlik biçimimiz, diğeri okulların erkek çocuklarının biyolojik ve fiziksel ihtiyaçlarını öngörerek tasarlanmamış olması. Dünyada kadın hareketleri, kadın hakları ile ilgili çok değerli çalışmalar var ve kadınların toplumsal hayat içerisinde eşit haklara sahip olması ile ilgili mücadele elbette ki daha güçlü olarak devam etmeli. Ancak cinsiyetlere dayalı farklı ihtiyaçlar, farklı öğrenme biçimleri, farklı kendini gösterme biçimlerini göz ardı edersek, cinsiyetlere özel talepleri göz ardı edersek bir süre sonra o cinsiyetlerin içerisinde de sıkıntı yaşamaya, o cinsiyetin gerilemesine yol açmaya başlıyoruz. Daha önce yine bir yayınımızda paylaşmıştım sizinle. Çocukluk çağı ile ilgili şöyle önemli bir şey var. Daha doğrusu yaşlarla ilgili şöyle bir durum var. 1950'lerde 12 yaşına kadar bir birey çocuk, 12 yaşından sonra yetişkin sayılıyordu. 1990'lara geldiğimizde 12 yaşına kadar çocuk, 19 yaşına kadar ergen kabul edilmeye başladılar. Yani çocukluğun süresi uzamaya başladı. Daha sonrasında son yapılan araştırmalar gösteriyor ki bize ergenlik yaşı 29'a kadar gelmiş durumda. Yani 29 yaşındaki bir bireyin toplumsal yaşama dair herhangi bir sorumluluğu olmadığını varsayıyoruz. Peki bu neye yol açıyor? Bu sürekli vurguladığım bir şeye yol açıyor. Erkek çocuklar açısından ben bu dünyaya ne için geldim, dünyadaki yaşam amacım ne ile ilgili cinsiyete dair bir anlam kaybı oluşmaya başlıyor. Hep insana dair vurgular yapıyoruz ama onun cinsiyet ihtiyaçlarını öngörmüyoruz. Bunun birinci nedeni toplumsal kültürümüz içerisinde insanlık tarihinin en önemli miraslarından olan geçiş ritüellerinin ortadan kalkması. Nedir geçiş ritüeli? Bir yaş döneminden başka bir yaş dönemine geçişin sembolik törenlerle kutlanıyor olması. İnsanlık tarihinde bunun önemli örneklerini nerede görüyoruz? Örneğin Kızılderililerde görüyoruz. Çocuğun bir gece erkek çocuğunun ormanda zaman geçirerek korkularıyla yüzleşmesi, mücadele etmesi, doğada tek başına zaman geçirebilecek denli güçlü olduğunu anlayabilmesi için bir geçiş ritüeli yapılıyor. Askerlik bu anlamda bir geçiş ritüeli olarak görülebilir. Sünnet bu anlamıyla bir geçiş ritüeli olarak görülebilir. Ama şimdi özellikle erkek çocuğu olan ebeveynler açısından bir düşünmenizi isterim. Bir çocuğun erkeklik süreci içerisinde, cinsiyetiyle ilgili o geçiş süreci içerisinde elimizde hangi ritüeller var? Askerlik bedelli, sünnet doğum anında yapılan bir şey, hiçbir geçiş ritüeli yok. Okuma bayramları hep itiraz edilir. Bir geçiş ritüelidir aslında. Okumayı bilmediğiniz dönemden okumayı bildiğiniz döneme bir geçiş dönemidir. Erkek çocuklar açısından ilk sokağa çıkmak. Bunların hepsini kız çocukları için de düşünebilirsiniz. Onların ihtiyacı yok mu diye lütfen düşünmeyin. Burada krizin daha büyük yaşandığı başka bir bölümden bahsettiğim için ben burayı söylemek istiyorum. Kendini her bireyin şöyle bir ihtiyacı vardır. Topluma kabul ettirmek, toplumsal beğeniyi almak. Şu anda onların toplumsal beğeniyi alacak hiçbir olanakları gözükmüyor. Niye erkek çocukları daha fazla oyun bağımlısı ve oyun dünyası niye onları hep zorluklar, mücadele ve savaşın içerisine alıyor?
Niye savaş oyunları başka oyunların çok ötesinde erkek çocukları tarafından kabul ediliyor? Onun bir parçası olmak istiyorlar. Bütün toplumlara bakın, erkek çocuklarının güçlerini gösterme fırsatı bulabildikleri ritüeller vardır. Bu onların karşı cins tarafından tercih edilmeleri için de kendilerini gösterme fırsatıdır. Bu anne babalarına ben artık büyüdüm diyebilmek için bir fırsattır. Bu topluma ben sizinle birlikte sizin için bir şey yapmaya hazırımı gösterme ritüelidir. Ama şu anda erkek çocuklar için elimizde hiçbir ritüel kalmamaya başladı. Geçişlilik yok. Yani bunu bir yazar şöyle tanımlıyor. Sonsuz bir düzlük. Sonsuz bir düzlüğün içerisinde engebeler yoksa, o engebeleri aşarak daha güçlü olduğunuza dair bir inancınız olmazsa hep belli bir yaşta kalırsınız. O yüzden hep çocuklukta kalmak zorunda kalıyor oğullarımız. Diğer kritik sorumluluğu okullar olarak görüyorum. Okullar sadece akademik alana dair örgütlendikleri için, akademik bilgi ve beceri düzeyinde kendisini gösteremeyen, bunu göstermeye henüz hazır olmayan, başka yerlerde kendini ispatlamamış olan, başka yerlerde kendini kanıtlamamış olan, yapabilirim duygusunu içselleştirmemiş olan erkek çocukları sürekli olarak akıllı olmanın, uslu olmanın, efendi olmanın önemsendiği bir okul yapısının içerisinde yaramaz, hiperaktif, davranış problemleri olan olarak etiketlenmeye başlıyorlar. Yani okul sistemi diyor ki sen bir erkek çocuğu olarak hareketliliklerini, mücadeleciliğini, rekabet duygunu bunların hepsini dışarıda bırak. Okul bunların yeri değil. Sen burada akıllı uslu çocuk olmak zorundasın. Ama onun fiziksel özellikleri akıllı uslu olmasına henüz hazır değil. Delikanlı diye bir sözü artık aşağılar gibi konuşuyoruz. Delikanlılık bir toplumsal açıdan onun yüksek heyecanını, yüksek enerjisini dile getiren bir şeydi. Ama artık delikanlılık toksik bir kültürün unsuru olarak etiketlendiği için delikanlı olmaktan kaçınmaya başladılar. Ama bir erkek çocuğunun delikanlı olmaya da ihtiyacı var. Erkeklik, delikanlılık gibi kavramlar toksik kullanımları, kadınları ezen bir yapıya dönüşmesi nedeniyle elbette ki eleştirilmeli ve elbette ki yok sayılmalı. Ama erkek olmak, delikanlı olmak bir cinsiyet özelliği, bir kültürel özellik, bir fiziksel ihtiyaç olarak erkek çocukları açısından zorunlu bir durum. Bu dönemlerini yaşamayan bir erkek çocuğu ne yazık ki ileri yaşlarına geldiğinde, hani bazen sokakta birini görüp belki de dalga geçerek bakıyoruz ya, 50-60 yaşına gelmiş, niye böyle davranıyor? Çünkü yılları, o sonsuz düzlüğün içerisinde geçişleri yaşamadı. Tam zamanında yaşaması gereken şeyi zamanında yaşamazsanız hiç beklenmedik bir zamanda bunu ortaya çıkarırsınız. O yüzden geçiş ritüellerini önemseyelim. Okullarda erkek çocuklarının hareketlilik ihtiyacını karşılayacak önlemler alalım. Bir okul, bir öğrencinin sadece akademik olarak başarılı olmasını önemserse, akademik olarak başarılı olmayana sadece davranış problemleriyle kendini göstermek kalır. O yüzden okullarda erkek çocuklarının daha çok zorlanacağı sportif aktiviteler, erkek çocuklarının daha rekabetçi yönlerini besleyecek faaliyetler organize etmek zorundayız. Bir okulun içerisinde erkek ve kız çocuklar için ayrı etkinlikler dizayn etmek her zaman kötü değil. Çocuklarımızı farklı cinsiyetlerle bir arada olmalarıyla ilgili elbette ki cesaretlendireceğiz. Elbette ki karşı cinsle bir arada olmaları, onları anlamaları, haklarının eşitliği konusunda bilinçlendirilmeleri zorunlu görevimiz. Ama onların cinsiyetlerinden kaynaklanan farklı taleplerini görmek de bizim bir taraftan görevimiz. Bunu görmezsek çocuklarımıza sadece davranış problemleriyle kendini gösterme fırsatı veriyoruz. Niye erkek çocuklarında çeteleşme faaliyetleri artıyor? Niye erkek çocuklarında bağımlılık yaratıcı maddelere olan izlenim artıyor? Niye bizden hiç çekinmeyen çocuğumuz sokaktaki bir kabadayı diyebileceğimiz bir çocuğa etkileniyor? Çünkü güç istenci var. O gücü yaşamak istiyor. Güçlü birinin gözünde kendisini görmek istiyor. Baba figürü zayıf, anne figürü zayıf, öğretmen figürü zayıf. Zayıf birinin beğenisini almak hiçbirimiz için hayal edilen bir şey değildir. Hepimiz güçlü birinin beğenisini almak isteriz. O yüzden onların güçlerini gösterebileceği, güçlü insanlar tarafından da beğenilebilecekleri fırsatlara ihtiyacımız var. Okulları bu anlamıyla sadece psikolojiden etkilenen,
Yani pedagojiyi sadece psikolojiden etkilenen bir bilime indirgeyemeyiz. Pedagoji aynı zamanda biyolojiden etkilenmek zorunda. Pedagoji aynı zamanda sosyal antropolojiden, kültürel antropolojiden etkilenmek zorunda. Pedagoji aynı zamanda sosyal bilimlerin bütününden etkilenmek zorunda. Bunları görmeden içinde yaşadığımız çağ, içinde yaşadığımız coğrafya, içinde yaşadığımız kültür, bunların hiçbirini öngörmeden dünyanın her yerinde aynı yaştaki çocukların ihtiyaçları aynıdır üzerinden bir bilim tasarlanamaz. O yüzden Anadolu topraklarında yaşayan bir çocuğun Anadolu kültüründen etkilenmiş olarak eğitim alması gerekiyor ki onun kültürel DNA'sına uyumlu bir iş yapabilir. Son söz olarak şunu söyleyebilirim. Erkek çocuklarımız için geçiş ritüelleri organize etmek zorundayız. Okullarımız açısından da erkek çocuklarımızın güç ve rekabete dayalı isteklerini karşılayacak yeni organizasyonlar yapmak zorundayız. Yoksa bir kuşağı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız.